Since homecoming 2010, the NMMI Alumni Association has received notification that the following alumni are deceased. Glenn G. Bobbitt, 1930. Hubert S. Laney, 1932. Major William Price Yalali, Army of the United States, retired, 1932. Dr. Davis G. Durham, 1934. Lieutenant Commander Frank M. Jones, United States Navy, retired, 1934. William H. McNutt, 1934. Lieutenant Colonel Charles B. Itson, United States Army, retired, 1935. Colonel Harold E. Bowman, United States Army, retired, 1936. Charles W. Bullen, 1936. Colonel Harry Ainsworth Clark, Jr., United States Army, retired, 1936. Bernard R. Ginsberg, 1937. Gordon L. Hoops, 1938. James K. Pickard, 1938. Maynard N. Franklin, 1939. Richard Daniel Zerker, 1939. W. Jackson Bowen, 1940. Captain Clifton B. Cates, Jr., United States Navy, retired, 1940. Stephen V. Costello, 1940. Truman F. Gill, 1940. Ivan Henry McGee, 1940. George S. Cisneros, 1940. William G. Strucker, 1940. Daniel Mayer Zinn, 1940. I. B. Cogdell, Jr., 1941. Lieutenant Colonel Charles Ainsworth Rockwood III, United States Army, retired, 1941. Lieutenant Commander Peter M. Koop, United States Navy, retired, 1942. Arthur Herbert Shipke, Jr., 1942. William Edward Wisely, 1942. Robert L. Barr, 1943. B. Phillips Duke, 1943. Robert P. Flower, 1943. Raymond H. Fox, Jr., 1943. Dr. William S. Marrow, 1943. Donald Dorsey Treckle, 1943. Frank Mel Varner, Jr., 1943. Charles R. Greer, 1943. R. Stanley Kilburn, 1944. Colonel Robert L. Miller, Jr., United States Army, retired, 1944. Stuart Denning Randall, 1944. Louis Bernard Sullivan, 1944. Gus D. Bonnet, 1945. Frederick W. Crosby, 1945. Joseph M. Holden, 1945. J. Daniel Muir, 1945. Charles Warren Schaefer, 1945. David Stone, 1945. Edward
Clyde W. Ingle Jr., 1946. Lowell R. Altman, 1947. Robert R. Nuttall, 1947. Gerald E. Alger, 1948. Andrew M. Mary III, 1948. Ernest A. Merkline Jr., 1948. Herman J. Romero, 1948. Fred R. Wilson, 1948. Colonel James W. Campbell, United States Army retired, 1949. John C. Jones Jr., 1949. Jerry W. Hall, 1950. Lieutenant Colonel Robert C. Hodges, United States Army retired, 1950. Wilbert D. Lacey Jr., 1950. Charles T. Murphy, 1950. Nestor Dan Sanchez, 1950. William L. Dutton, 1951. Colonel Ronald D. Tingley, United States Air Force retired, 1951. Howard A. Towery, 1951. Wayne E. Ricketson, 1952. William B. Rogers, 1952. Dr. John L. Daniels, 1953. Charles W. Ginther Jr., 1953. Richard L. Yapple, 1953. John S. Chambers, 1954. Jesse R. Obar Jr., 1954. Johnny O. Owen, 1954. Robert E. Vestal, 1954. Lieutenant Colonel Jerry M. Holloway, United States Air Force retired, 1955. J. E. Floyd, 1956. James C. Grayhouse, 1956. Donald J. Lane, 1956. Colonel James W. Sahi, United States Army retired, 1956. Warren L. Johnson, 1957. Jerry L. Myrick, 1957. James B. Petikolas, 1957. James B. Tucker, 1957. Ronald B. Clark, 1958. Vance K. Voorhees, 1958. Carlos M. Cunningham, 1959. Dr. James W. Fanning, 1960. Michael Hirshhorn, 1960. William H. Hardwick, 1963. Robert C. Jackson III, 1963. James R. Lambright, 1963. Thomas A. Bompiani, 1966. Colonel Merritt N. Chafee IV, United States Marine Corps retired, 1966. H. Michael Staver, 1966. Thomas R. Vaughn, 1966. Mark L. Black, 1967. Errol J. Chavez, 1967.
Jewett G. Johnson, 1967. Sergeant First Class Charles A. Frederick, United States Army retired, 1969. Ronald E. Pennington, 1969. John F. Russell II, 1969. Chief Warrant Officer Jeffrey A. Vandewart, United States Army retired, 1970. Dale L. Watts, 1970. Clinton H. Wiley III, 1971. Isaac H. Terry IV, 1972. William B. Yarbrough, Jr., 1973. Bradley T. Light, 1975. David Otero, Jr., 1975. Ricky J. Smallwood, 1976. Jeffrey B. Arnold, 1978. W. Reed William III, 1979. Robert A. Ryder, 1980. Glenn B. Slugoski, 1981. Julie M. Nalda, 1982. Jack R. Jackson, 1993. Marshall K. Hogue, 1994. Stephen Foster, 2004. Second Lieutenant Brett Anthony Merle, Colorado Army National Guard, 2008. Jacob Samuel Tisdammer, 2009. Corey Scott Roselle, 2012. If they are gone from our ranks, we keep them on our roster as values once intimately known and available in our recollections and in our hearts. They will remain